Xefe Suku Maquile husu transporte marítima lokál sira atu redús transporte estudante diresaun Vila Maumeta ba Suku Maquile. Júlio Asu Gomes aprezenta asuntu ne'e durante enkontru semanál ho administradór postu Ataúro. Nia parte aprezenta asuntu ne'e tanba realidade akontese ona dezastre ró mazet iha Maquile, hodi rezulta estudante Emanuel Freitas mate iha tasi ninin Suku Maquile. Júlio Asu husu atu transporte marítima iha Ataúro atu kuidadu bainhira ajuda transporte estudante sira fila husi eskola. Dezastre ne'ebé maka akontese ró baku fila iha área Suku Maquile nian, rezulta ita-nia estudante ida husi 99 Ataúro sekundáriu nian, ida mate. Husi ne'e sai asuntu ida atensaun liuliu ba iha suku. Oinsá maka atu fó atensaun ba iha ita-nia estudante sira. Mais parte husi suku sei bolu mós rona sira suku Cabo Marneiro, para atu fó atensaun liuliu ba ita-nia, bainhira ita tula ita-nia estudante sira ka ema ruma husi vila ba iha ita-nia suku. Komandu Polísia Eskuadra Tataúro, Inspetór Polísia Miguel Ber Soares hateten, durante ne'e Polísia Eskuadra Tataúro rejista kazu omisídiu rua, kompostu husi joven ida husi Suku Baloi ne'ebé mate tanba halo peska iha tempu kalan. Enkuantu estudante sekundáriu jerál 99 de Ataúro ida mate hafoin ró mout iha área tasi ninin Suku Maquile nian hafoin fila husi eskola ho transporte marítimu lokál mazet. Maske nune'e família sira konfirma halo fúnebre ho di'ak tuir lisan Ataúro. Ida iha, primeiru iha Beloi, ita-nia peskadór ne'ebé maka mout tasi, la konsege salva. I ida tan foin daudaun loron hirak liubá husi Maquile. Wainhira ita-nia ró ne'ebé mak viajen Dili mai hatún pasajeiru sira fila, depois de fila ita-nia estudante sira sa'e tuir. Atu tama ona ba iha portaun Maquile nian, ró ne'e hetan asidente ba fila, rezulta estudante ida lakon vida. Fulan ida-ne'e joven rua hakotu iis iha tasi laran, kompostu husi Ananias Alves, idade tinan 29 husi Suku Baloi, mate iha tasi laran hafoin halo peska. Enkuantu sesta-feira semana ne'e, Emanuel Freitas, tinan 17 husi Suku Maquile, nu'udar estudante primeiru anu husi Eskola Sekundáriu Jerál 99 de Ataúro, mate iha tasi ninin Suku Maquile, hafoin fila husi eskola ba Maquile ho transporte lokál mazet. Husi Ataúro, Miguel de Jesus ba RTTL.